Bonsoir, très heureux de vous accueillir ce soir pour la représentation du spectacle Paroles perdues, mise en scène par la compagnie Mémone, un spectacle qui a vu le jour ici au Conservatoire de Romans-sur-Isère, à la Cité de la Musique, et que j'ai eu le plaisir de découvrir à l'Espace 44, à la Croix-Rousse de Lyon. Un spectacle que j'ai découvert avec joie, puisqu'il est consacré au philosophe et musicien, mais aussi poète Friedrich Nietzsche, qui a marqué son temps et qui possède aujourd'hui encore une très vive actualité. L'idée de ce spectacle, c'est de transmettre son énergie et sa force pour vivifier justement un temps présent qui peut être morose, mais dont l'énergie justement et la dynamique pourra participer à notre plus grand émerveillement. C'est l'idée de réunir la poésie et la philosophie dans un spectacle qui est présenté par l'Université Jean Moulin Lyon 3, le Goethe-Institut de Lyon, le Conservatoire également à rayonnement régional, notamment en la personne de Xavier Jacquelin. Je tenais à remercier également Benoît Auclair particulièrement et toutes les personnes qui ont pu contribuer à la naissance et la représentation de ce spectacle ce soir dans des conditions difficiles, mais en tous les cas qui montrent la vivacité de la philosophie, ici encore à Romans. Bon spectacle à vous et je vous souhaite beaucoup de joie et je vous remercie encore pour votre écoute bienveillante. Mon père était pasteur à Reken, un village sur les bords de la Grande Route, non loin de Lutzen. Tout autour s'étendaient de nombreux étangs et des forêts encore jeunes. Le village était agréablement situé. C'est là que je suis né, 15 octobre 1844. Jour anniversaire de la naissance du roi de Prusse, Friedrich Wilhelm IV. Et je reçois, comme de coutume, les prénoms des Hohenzollern. On m'appelle Friedrich Wilhelm. Le choix de ces prénoms eut en tout cas un avantage. Pendant toute mon enfance, mon anniversaire aura été un jour de fête. Taciturne, un goût certain pour le calme et la contemplation. Ces dispositions se développent très tôt et me tiennent éloigné des autres enfants. De temps en temps, une violence explosive. L'année 1848 est déterminante. Je fais connaissance avec la guerre. À travers un cantonnement de hussards. Je me rappelle très bien avoir vu à maintes reprises sur la Grande Route des voitures avec de grands drapeaux colorés et des gens qui chantaient. Mais si cette année est si importante pour moi, c'est à cause de la maladie de mon père. Tumeur au cerveau. La maladie progresse rapidement. L'inquiétude s'étend sur notre maison, autrefois séjour de la plus parfaite félicité. Même si je ne saisis pas l'ampleur de la menace, une atmosphère de tristesse fait peser sur moi une sensation des plus étranges. Les souffrances de mon père, les larmes de ma mère,
Les mines soucieuses du médecin, les expressions mal avisées des gens du pays annoncent l'imminence du malheur. Et de fait, la maladie finit par trouver sa conclusion. Le deuil et la douleur envahirent tout. Toute joie nous était retirée. Comme un être qui ne pouvait faire que passer, plutôt un bienveillant rappel de la vie que la vie même. Mon père est mort à l'âge de 36 ans. Il était aimable et morbide. Quelques mois plus tard, un autre deuil me frappe, que j'avais pressenti à travers un rêve étrange. Il me semble entendre de l'église voisine le son mat de l'orgue. Étonné, j'ouvre la fenêtre qui donne sur l'église et le cimetière. La tombe de mon père se soulève. Une silhouette blanche en sort et disparaît dans l'église. Des plaintes étrangement lugubres se font entendre. La silhouette blanche réapparaît, portant entre ses bras quelque chose que je ne peux reconnaître. La pierre se soulève, la silhouette disparaît, l'orgue se tait. Le matin suivant ce rêve étrange, mon jeune frère, un enfant plein de vie et de disposition, est saisi de spasmes et meurt dans l'après-midi. On l'enterre à côté de mon père. Je suis sur la falaise nue, enveloppé d'un manteau de nuit. Depuis des hauteurs désolées, mon regard descend jusqu'à un pays couvert de fleurs. Je vois s'envoler un aigle qui, avec le courage de la jeunesse, monte à la poursuite des rayons d'or et s'élançant, s'enfonce dans le brasier éternel. Je me suis toujours demandé si je ne devais pas davantage aux plus dures années de ma vie. Mon être le plus intime me l'enseigne. Tout ce qui arrive est également nécessaire et utile. Il ne faut pas seulement le supporter, il faut l'aimer. Je dois infiniment plus à la longue maladie qui me mine qu'à ma bonne santé. Je lui dois une santé supérieure que fortifie tout ce qui ne la tue pas.
Et je lui dois aussi ma philosophie. Amor fati. L'amour du destin. Voilà le fond de ma nature. Seule une grande souffrance affranchit totalement l'esprit. Seule une grande souffrance, cette longue et lente souffrance qui nous consume à petit feu, qui prend tout son temps, nous force, nous autres philosophes, à gagner notre plus grande profondeur et à nous délester de toute la confiance, de toute la clémence, de toute la bienveillance et la médiocrité où nous placions sans doute autrefois notre humanité. Je ne sais pas si une telle souffrance rend meilleure, mais je sais qu'elle rend plus profond. Soit que nous apprenions à lui opposer notre fierté, nos sarcasmes, notre force de volonté, soit que, devant la souffrance, nous nous retirions dans cet affreux néant. Abandon muet, sourd et paralysé de soi. Oubli de soi-même. Effacement total. On revient de tels gouffres, comme si on venait de faire peau neuve. L'épiderme plus délicat, plus chatouilleux, plus méchant. Un palais plus sensible aux bonnes choses, des sens plus allègres, avec, dans la joie, une innocence retrouvée, plus dangereuse, à la fois plus candide et plus raffinée qu'auparavant. De ces longs et périlleux exercices d'empire sur soi, on revient à notre homme, avec la ferme volonté d'interroger désormais plus à fond, plus dangereusement, plus méchamment, plus silencieusement, qu'il ne fut jamais fait sur la terre. Oh, n'allez pas croire que cela fasse de vous un misanthrope ou un oiseau de mauvais augure. Mais on aime alors différemment. Et c'est l'amour d'une femme qui nous plonge dans un gouffre, dans un abîme de doute dont on ne parviendra jamais à trouver le fond. Jamais. Pourquoi? Parce qu'il n'y en a pas, et puis c'est tout. Il fait nuit. Mon désir jaillit comme une source. Mon désir veut élever la voix. Il fait nuit. Voici que s'élève plus haut la voix des fontaines jaillissantes. Et mon âme, elle aussi, est une fontaine jaillissante. Il fait nuit. Voici que s'éveillent tous les chants des amoureux. Et mon âme, elle aussi, est un chant d'amoureux.
j'étais nuit. Mais je suis lumière. Être enveloppé de lumière. Voilà ma solitude. À vous, qui méprisez le corps, à vous, qui avez enseigné à mépriser les tout premiers instincts de la vie, à vous, qui avez imaginé l'esprit et l'âme pour faire périr le corps, à vous, dont jaillit la laine empoisonnée des calomniateurs du monde, à vous, tous les contempteurs du corps, je veux dire un mot. Vous ne devez pas abandonner votre façon d'enseigner, non, non. Allez, non, non. Mais seulement dire adieu à votre corps, et qu'ainsi, on ne vous entende plus. Je suis corps et âme, ainsi parle l'enfant. Pourquoi ne parlerait-on pas comme un enfant ? Mais celui qui sait, celui qui est éveillé et dit « Je suis corps, tout entier, et rien d'autre. L'âme n'est qu'un petit rien qui disparaîtra avec le corps. » Petit jouet, petit instrument, tel est aussi ce que tu appelles esprit, mon frère. Petit jouet de ta grande raison. Le corps est une raison, une grande raison, une multiplicité prodigieuse avec un seul sens, une guerre, une paix, un troupeau, un berger. Tu dis moi, et tu es fier de ce mot moi. Mais ce qui est plus grand, et c'est ce à quoi tu ne veux pas croire, le corps, cette grande raison, il ne dit pas moi, il le fait. Ce que les sens éprouvent, ce que l'esprit reconnaît, n'a jamais de fin en soi. Mais sens et esprit aimeraient te convaincre qu'ils sont la fin de toute chose, tellement ils sont vaniteux. Sens et esprit ne sont qu'instruments et jouets. Derrière eux se trouve encore le soi. Le soi, lui aussi, cherche avec les yeux des sens. Il écoute avec les oreilles de l'esprit. Toujours le soi écoute et cherche. Il compare, il soumet, il conquiert, il détruit. Il règne, il domine le moi. Derrière tes pensées, tes sentiments, mon frère, se trouve un maître impérieux, un sage inconnu. Il s'appelle soi. Il habite ton corps. C'est ton corps. Il y a plus de raison dans ton corps que dans ta sagesse la plus grande. Ton soi rit de ton moi et de ses fières cabrioles. Que sont pour moi, dit-il, ces bons et ces envolées de l'esprit. Un détour sur mon chemin, je suis la lisière du moi, le souffleur de ses idées. Le soi, dit au moi, éprouve de la douleur. Alors, le moi souffre et cherche à ne plus souffrir. Et c'est là qu'il se met à penser. Le soi dit au moi, éprouve du plaisir. Alors, le moi se réjouit et cherche à se réjouir toujours, encore,
Encore. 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 Ah. Et c'est là qu'il se met à penser. Je veux dire encore un mot aux contempteurs du corps. Leur mépris suscite mon estime. Qui créa le mépris et l'estime, la valeur et la volonté? C'est le soi créateur qui se créa lui-même mépris, estime, joie et peine. C'est le corps créateur qui se créa pour lui-même l'esprit comme une main de sa volonté. Dans votre folie et dans votre mépris, ô contempteurs du corps, vous servez encore votre soi. Mais votre soi est à l'agonie. Il se détourne de la vie car il n'est plus capable de faire ce qu'il aimait le mieux, créer au-delà de lui-même. Voilà son grand désir, voilà toute son ardeur. Mais maintenant il est trop tard, je vous le dis. Votre soi veut disparaître. Votre soi veut mourir. Car vous n'êtes plus capable de créer au-delà de vous-même, contempteurs du corps. Et c'est pourquoi vous êtes devenus des contempteurs du corps. Et c'est pourquoi vous en voulez à la terre et à la vie. Je ne marche pas sur votre chemin, vous qui méprisez la chair. Vous n'êtes pas des ponts vers la suprême conscience. Vous n'êtes pas des ponts vers le surhomme. Réchauffez-moi. Aimez-moi. Tendez-moi des mains chaleureuses. Ne vous effrayez pas, malgré mon froid glacial, trop longtemps fantomatique sur les glaciers. Ballotté, ici et là, emporté par un tourbillon. Sur quel miroir ne me suis-je posé? Moi, poussière sur toutes les surfaces. Moi, creux, caverneux, plein de souffles empoisonnés et de battements d'ailes. Moi, nocturne, entouré de chants et d'angoisses. Moi, solitaire. Que t'est-il arrivé? Que t'est-il arrivé? Les harpies ont-elles virevolté par-dessus la table? Que t'est-il arrivé? Je ne sais pas, je ne sais pas. Les harpies, peut-être. Il arrive parfois qu'un homme doux, réservé, mesuré, entre brusquement en colère
cassent les assiettes, renversent les tables, crient, se déchaînent, insultent tout le monde, et finissent par s'éloigner, honteux et confus, furieux contre lui-même. Pour aller où? Pour faire quoi? Mourir de faim à l'écart, étouffé sous la honte de se souvenir. Celui qui a les besoins d'une âme exclusive, d'une âme haute, et qui ne trouve que rarement sa table dressée et sa nourriture prête, a toujours couru un grand danger. Et aujourd'hui, ce danger est immense. Jeté dans un siècle bruyant et plébéien, dont il n'a pas le cœur de partager la pitance, il risque fort de mourir de faim, de soif, ou encore, au cas où il se servirait, de périr d'un brusque accès de dégoût. Probablement, avons-nous tous été invités à des tables où nous n'avions pas notre place. Et ce sont précisément les plus purs d'entre nous, les plus difficiles sur la nourriture, qui risquent fort de connaître cette dangereuse indigestion qui naît brusquement d'une nourriture et d'un voisinage écœurant. La nausée qui suit le repas. L'homme, au fond, que sait-il de lui-même? Serait-il capable de se percevoir intégralement comme exposé à la lumière d'une vitrine? La nature lui cache l'immense majorité des choses, et même sur son corps, afin de l'enfermer dans la fascination d'une conscience supérieure et fantasmagorique, bien loin du repli de ses entrailles, du fleuve rapide de son sang, du frémissement compliqué de ses fibres. La nature, elle a jeté la clé. Et malheur à la funeste curiosité qui voudrait jeter un œil par une fente hors de la chambre de la conscience, et qui devinerait sur quel fond de convoitise, de cruauté et de désir de meurtre l'homme repose, indifférent à sa propre ignorance, et se tenant en équilibre dans des rêves, comme pour ainsi dire sur le dos d'un cheval. Dans ces conditions, d'où diable viendrait donc l'instinct de vérité de ceux qui naguère virent en l'homme un dieu aussi bien qu'un bouc, de ceux qui, à peine nés, veulent déjà mourir? Où chercher l'innocence dans tous ces mensonges? Un poète. Le poète qui découvre les énigmes. Le sauveur du hasard. Le poète. Tu te moques. Le poète. Il prétend dire la vérité. Rien
rien qu'un poète. Une bête. Une bête rusée, rapace, furtive, qui ne peut que mentir. Mentir sciemment, mentir volontairement. Avide de proie, se masquant lui-même. Proie de lui-même. Rien qu'un fou, rien qu'un poète. Au discours bigarré, criant à travers ses masques de fou, escaladant des ponts de menteuses paroles, des arcs-en-ciel multicolores, entre faux ciel et terre fausse planant, tout alentour errant, rien qu'un fou, rien qu'un poète, plein de caprices comme un félin, par toutes les fenêtres bondissant, hop, vers le maquis de tous les hasards, reniflant toutes les forêts vierges, reniflant d'envie et de désir. Au sein des forêts vierges, parmi les fauves au pelage bariolé, puisses-tu courir, coloré et beau comme le péché, les babines lascives, divin et moqueur, divin et infernal, divin et avide de sang, pillard qui se faufile aux aguets, puisses-tu courir. Ou comme l'aigle qui longuement immobile regarde dans les abîmes, dans ces abîmes. Et puis, d'un trait, tout droit, plonge sur des agneaux, d'un coup, brûlant de faim, d'agneaux ayant la fringale contre toute âme d'agneau ayant rancune, furieux et irrité contre tout ce qui a regard de mouton, avec des yeux de mouton, avec un bon vouloir de mouton, stupide toison grise, et laine frisotante. Assis, d'aigle et de panthère sont les nostalgies du poète. Tes nostalgies sous 1000 masques. Ô fou, ô poète, toi qui as regardé l'homme autant Dieu que mouton, déchirer le Dieu en l'homme, déchirer le mouton en l'homme, et rire d'un rire déchirant. Voilà ta béatitude. D'aigle et de panthère, béatitude. De poète et de fou, béatitude. Dans l'air obscurci, lorsque déjà la faucille de la lune se glisse dans les rougeoiements de pourpre, verte, jalouse, envieuse du jour, à chaque pas fauchant en secret les bosquets couverts de roses, jusqu'à ce qu'ils s'effondrent pâles dans la nuit tombante. Ainsi ai-je sombré moi-même autrefois, tombant du haut de mon délire de vérité, de la nostalgie des jours, lassé du jour, malade de lumière, j'ai sombré dans le fond, dans le soir et dans l'ombre, brûlant et assoiffé d'une seule vérité. Te souvient-il encore, ô cœur brûlant? Te souvient-il quelle fut alors ta soif? D'être banni de toute vérité. Rien qu'un fou, rien qu'un poète.
N'avez-vous jamais entendu parler de cet homme insensé qui, ayant allumé sa lanterne en plein midi, courait sur la place du marché en criant sans cesse « Je cherche Dieu, je cherche Dieu ». Et comme se trouvaient là précisément rassemblés beaucoup de ceux qui ne croyaient pas en Dieu, il suscita une grande hilarité. « Tu l'as perdu !» Il s'est égaré comme un enfant. Il se cache quelque part. Il a peur de nous. Il a pris le bateau. Il a mis les voiles. C'est un migrant. Ainsi, il criait et riait tout à la fois en dépit du bon sens. Alors, l'insensé se précipita au milieu d'eux et les perça de son regard. Où est Dieu? Où est Dieu? Je vais vous le dire. Dieu est mort. Nous l'avons tué. Nous sommes tous ces meurtriers. Comment avons-nous fait cela? Comment avons-nous pu vider la mer? Qui nous a donné l'éponge pour effacer l'horizon tout entier? Qu'avons-nous fait à détricoter la terre de son soleil? Où roule-t-elle à présent? Vers quoi nous porte son mouvement? Loin, loin de tous les soleils! Nous sommes précipités dans une chute continue. En avant, en arrière, de côté, de tous les côtés. Il n'y a plus de haut, il n'y a plus de bas. Nous allons comme précipités dans une chute infinie. Comme portés par le souffle du vide. Il fait froid, non? Il fait nuit. Sans cesse. Et toujours de plus en plus nuit. Ne faut-il pas allumer nos lanternes dès le matin? Nous ne sentons pas encore l'odeur de la putréfaction, certes, mais oui. Les dieux, eux aussi, se putréfient. Mais nous entendons déjà le marteau du fossoyeur. Dieu est mort. Dieu reste mort. Et c'est nous qui l'avons tué. Comment nous consoler, nous, les meurtriers des meurtriers? Ce que le monde avait de plus sacré et de plus puissant a vidé son sang sous nos couteaux. Qui essuiera ce sang de nos mains? Quelle eau pourra jamais nous purifier? Pour être digne d'une telle action, ne faut-il pas nous-mêmes devenir des dieux? À cet instant, l'insensé regarda de nouveau ses auditeurs, qui eux aussi regardaient et se taisaient sans rien comprendre. Alors,
l'insensé jeta sa lanterne au sol, si bien qu'elle se brisa et s'éteignit. Insensé, j'arrive trop tôt. Ce formidable événement voyage, il n'est pas encore parvenu à l'oreille des hommes. Il faut du temps au tonnerre et à l'éclair. Il faut du temps à la lumière des astres. Il faut du temps aux actions, même lorsqu'elles sont accomplies, pour être vues et entendues. Cette action-là, l'air est encore plus lointaine que l'astre le plus lointain. Et pourtant, ce sont eux qui l'ont accompli. On raconte encore que ce même jour, l'insensé aurait pénétré différentes églises pour entonner son requiem aeternam Deo. Jeté dehors et mis en demeure de s'expliquer, il n'aurait cessé de dire « Et à quoi bon toutes ces églises, sinon les caveaux et les tombeaux de Dieu? À quoi bon si elles ne sont les tombeaux et les caveaux de Dieu? Toutes ces églises. » Quel fou es-tu pour t'être jeté par peur de l'hiver dans le monde. Le monde, porte ouverte sur 1000 déserts muets et froids. Toi qui as perdu ce que tu as perdu, tu ne peux faire halte nulle part. Te voici maintenant blafard, condamné à cette errance hivernale, pareil à la fumée, toujours en quête de ciel plus froid. Vole, oiseau, vole. Fredonne ton chant, comme l'oiseau du désert. Cache bien, fou, ton cœur qui saigne sous les sarcasmes et les frimas.
ces oiseaux. Tous ces oiseaux qui s'envolent vers le lointain. Toujours plus loin. Toujours plus loin. Certes, il viendra le temps où ils ne pourront aller plus loin. Où il faudra se percher sur un mât ou se poser sur quelque falaise hostile. Bien heureux encore de trouver ce misérable asile. Mais qui pourrait croire qu'ils n'ont plus devant eux une voie libre et sans fin, qu'ils ont volé aussi loin qu'on peut voler. Tous nos grands précurseurs, tous nos grands initiateurs ont fini par s'arrêter, harassés de fatigue. Il en sera peut-être ainsi de toi et de moi, mais qu'importe de toi et de moi. Cette pensée, cette foi qui est la nôtre, prend son essor à l'envie. D'autres oiseaux voleront plus loin. Avec eux, elle s'élance toujours plus loin, toujours plus haut, droit dans l'air au-dessus de nos têtes et de notre impuissance. Pour aller où? Vers quoi nous pousse ce puissant désir? Et pourquoi ce vol éperdu vers le point où, jusqu'à présent, tous les soleils déclinèrent et s'éteignirent? Voulons-nous passer de l'autre côté, nous, les argonautes de l'esprit? On dira peut-être un jour que nous aussi faisons voile vers l'ouest. Nous espérions atteindre une nouvelle terre, une nouvelle Inde. Mais que notre destinée était d'échouer devant l'infini. Ou bien, mes frères, ou bien, au cœur de la nuit, entendez la cloche de minuit. Qui a vu plus de choses qu'un être humain, qui a compté les battements de nos cœurs. Douce lyre, ta sonorité vient de loin, de très loin. Chaque douleur t'a déchiré le cœur. Le cœur. Nos pères. Le cœur du Père. Le cœur de nos ancêtres les plus lointains. De vous, ô morts qui m'êtes chers, me vient un doux parfum. Un parfum qui fait fondre le cœur. Écouler les larmes. Oh, homme, prends garde. Que dit le profond minuit? Le monde est profond, profonde est sa douleur. Le monde est encore plus profond que le jour ne le pense. Comme elle soupire, comme elle rit, comme elle halète et râle, la nuit de minuit. Elle rumine sa douleur, la vieille nuit de minuit, vieille et profonde. Et plus encore, ô monde étrange, elle savoure sa joie.
dire à la mort? Était-ce cela, la vie? Eh bien, allons. Encore une fois. Mes amis, qu'en pensez-vous? Ne voulez-vous, pareil à moi, dire à la mort? Était-ce cela, la vie? Allons! Encore une fois! La douleur dit périt! Mais tout ce qui souffre veut vivre afin de devenir mûr, joyeux et plein de désirs. Toutes les choses sont enchaînées, enchevêtrées, amoureuses les unes des autres. Tout recommencer. Tout de nouveau. Tout éternellement. Toute joie veut l'éternité. Plus de retour possible. Nulle part où avancer. Alors, je me tiens là. Et je tiens fermement ce que l'œil et la main peuvent saisir. 5 pieds de terre, l'aurore qui pointe. Et au-dessous de moi, l'univers, l'homme et la mort. Était-ce cela, la vie? Et toi, soleil, grand astre, quel serait ton bonheur si tu n'avais pas ceux que tu éclaires? L'oiseau phénix montra au poète, l'oiseau phénix montra au poète un livre embrasé qui se consumait. Ne t'effraie pas, dit-il, c'est ton œuvre. Elle n'a pas l'esprit de l'époque, et moins encore l'esprit de ceux qui vont contre l'époque. Par conséquent, il faut qu'il soit brûlé. Mais c'est là un bon signe. Il y a tant d'aurores à venir. Et toi, grand astre, grand soleil, quel serait ton bonheur si tu n'avais pas ceux que tu éclaires?